Hás gorí yián toó Arkán Ruháingya Salvation Armyr baabute hóbora hóbore nohoóidde, noloóidde becá-becí deri óiye, hás goríyoré kiyólla bóli hoilé manúic ókkolé becá-becí thana-thani diyé, ki hoilé Hóde Arkán Ruháingya Salvation Army ziín asé, íine hóde Arkanor mazé fáith gorér hoói hoói hóde, eilla bídiyo ekkánor mazé hóde hontú gulir abas hodún aní aníyoré, maní ki ekkán goijjé dé yíanor abas aní aníyoré hóde ki gorí dé, eilla farar mazé zadi ola fara asé dé, eilla íinor mazé aní aní hóde abas sín dé, hóde guli mare dé, manúicó dehá nozá, eilla kiyó dehá nozá, ek faáthi loi ek faáthi maramari gorér dé íin dehá nozá. Eén hoóde yíanollá bóli hás goríyoré aññí bídiyo íin notulíyo ebong ar hotá íin nohoóiyoré yiánttu aiccílam. Tóu aziya becá-becí báiral óiye dé éilla ekkán bídiyo loi házir óiyi, hás goríyoré on June 27, 2025 at around 9 AM, a heavy clash broke out between ARSA and the Buddhist group Trace AA near Foira Bazar, Northern Mondu. 14 AA members were killed by ARSA, 26 injured, and ARSA reportedly captured AA. The fighting is still ongoing. Accá, ó báiyain, Junor 27 taríkka 2025 mazé 9ta mazé becá-becí bári goríyoré, maní ki bicí Éilla Mog bagi loiyédde ARSA armi loiyóre éilla fáith goijjé dé éçe Fóira Bazar hoóde yíanor, ziyán néki Mondhúr uttóre Fóira Bazar hoó yíanor. Éilla 14 zon AA membór ókkol bóle mara giyé, mari félaiyé ARSA membór ókkolé, ar óilde 26 zon foijjónto gáil óiye, eén hoóiyoré ARSA riport motafek zana giyé, hás gorí aijjó foijjónto fáith solat asé, maramari solat asé, eén hoóiyoré leikké. Hotágan fáicai gorí hoó, fán gorí gorí hoóde, hoóilla eén hoilé hoóde, tuáñrár hoóde, fólana, ziín néki ARSA armi ókkol asé, ítara hoóde bídiyo hoóde, tulí kán uaiyé ar eçé zool hodún diyóre hoóde, gulir abas hodún de hoóde, ítara dahái nofaré néki, goré de íte dahái faittó toó, eén hoiyóre hoóto, mockari gorí hoó fán gorí, yíanollá bóliyoré uaiyá, mockari noó, yían asól gorí hoóde hotá.